Yeah. Azul fell-awen, nekkni tella tmeɣra dagi li c'est l'occasion le 20 avril, nusa-d n participer dagi s la boxe, nettboksi dagi la salle wagi n Askur. Yella wacu tessnem ɣef le 20 avril? D tafsut imaziɣ. D acu tessnem fell-as? Printemps noir 1980. 1980. Eh, lmatch-agi yusa-d nqeṣṣer-it biya d imeddukkal deg yiwet la salle. Nqeṣṣer-it s ttawil s ttawil yeffeɣ. Iḥuza-k neɣ ur k-iḥuza? Obligé, ur truḥeḍ ɣer dihin akken i k-id-ittḥaz ara ihi. Azul fell-awen, j'espère ad ken-teɛjeb tmeɣra-agi nexdem. Nekk d allisyan daki qqareɣ, u ma neṭṭeḍ aboxer la section de boxe de Wagenun. Aql-aɣ ta nxemmem ayen imi nezmer akken ad tesserbeḥ tafsut-agi mazal. Saḥit.